Hello DVC a zohtu nan dihlak lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. Hakha khuathar Khuhsi Lobo ah rampi luatnak lungphun tuahmi cu hun a si cang i a liamcia January thla nili a kum 73nak rampi luatnak ni ah Chin ramkulh cozah phu tawlrelnak in hon a si cang. Khuhsi Lobo pangpar dum ah phunmi rampi luatnak lungphun hi Chin ramkulh Sipin budget nuai 61 leng in phun a si i hi lungphun cu Chin Galilee Company nih ṭuanvo lak in a ṭuan i lungphun a san pe 75 a chah, pe 14 a si. Khuhsi Lobo pangpar dum ah rampi luatnak lungphun phun a si hlan cu Vontumawng certual, Hakha Town Hall le Chin ramkulh cozah zung tibantuk ah Union Day le Independent Day rak tuah tawn a si. Asinain Hakha ah rampi luatnak lungphun a si cang caah cu bantuk ni sunglawi cu Khuhsi Lobo pangpar dum rampi luatnak lungphun a umnak ah tuah a si cang lai tiah thawng kan theih. Hakha, Falam le Mindat ah innkang hortongmi hna caah tiin Hakha mino nih Hakha khuachung ah bawmhhalnak an tuah. Hakha, Falam le Mindat ah innkang hortongmi hna caah tiin Hakha mino nih January thla ni 14 thawk in Hakha khuachung sangkip ah bawmh an hal hna tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in Hakha mino hruaitu pakhat a simi nih hi bawmhhal kan timhmi hi kan unau hna har an tong kan tuarpi hna tinak ah hal kan timhmi a si. Hi bantuk caan ah kan i bawmhchanh cionak nih unau rual kan sinak a langhtermi a si caah kan si khawh tawk cio kan bawmh hrimhrim hna a herh tiah a chim. Hi bawmhhal dingmi cu Hakha khuachung sangkip ah kal in innkhat hnu innkhat kal cio a si lai tiah thawng kan theih. Tidim sii-inn in COVID-19 mizaw panga an dam cang caah an ṭumter cang hna. Chin ramkulh Tidim sii-inn ah thlopmi COVID-19 mizaw minung panga cu January thla ni 18 ah sii-inn in an chuahter cang hna tiah thawng kan theih. Hi mizaw minung cu voihnih tiang an ngandamnak an check hna hnu in an pum chungah zawtnak a um ti lo caah an chuahter hna hi a si. Tidim sii-inn ah atu lio COVID-19 zawtnak in minung 49 thlopbul cuahmah an si tiah thawng kan theih. Chin ramkulh Chief Minister Pu Salai Lian Luai le Chin ramkulh cozah lutlai upa cheukhat nih January ni 16 ah Thantlang peng Tikir khua ralzaam hna cu tangka le eidin ding bawmhnak an pek hna tiah thawng kan theih. Chin ramkulh cozah phu nih Tikir khua ah a ummi ralzaam pawl bawmhnak an pekmi hna cu puan a chahmi zun 30 le zun hnih, puan a panmi zun 30 le zun hnih, thakbare car, ngapi, ngacar le a dangdang an si. Pyithawngsuh bawmhchanhnak lei minister zong nih puan zun 60 le zun hnih, thlacang tun 300, chiti cui 372, Kalapi cui 372 le Cite cui 106 bawmhnak an pek hna. Cun Hakha pengkomh lamsul lei siamremhnak phu nih tangka sing hra, Thantlang peng fimcawnnak zung nih tangka sing nga le Thantlang peng ṭhanchonak phu nih tangka sing khat le thong 50 le thong nga bawmhnak pekmi tangka dihlak sing 16 le thong 50 le thong nga an si. Thantlang peng Tikir khua ah ralzam innchungkhar 31, a milu in minung 160 an um tiah thawng kan theih. Khuapau a hun chuah cang bantukin Hakha peng meithat zung nih January thla thawk in zanlei suimilam 6 fatin khuachung ah mei ralrin peknak tlang an au tiah thawng kan theih. Khuami hna nih mah le innkam hmunthur cio thianhhlimh ding, thing in rawl a chuangmi nih felfai tein mei thah ta peng ding, rawlchuan karlak leng chuahtak lo ding, electric meihri a hlunmi thlen ding le meihri sawhnak a chiami zong thlen dih ding, sang le veng chungah a thli in datsi le diesel zuar lo ding. Hi tlangaumi a zul lomi le upadi a buarmi cu Myanmar ram meithahnak upadi dal 30 le dal li in dantat le tazacuai an si lai tiah Hakha peng meithat zung nih an thanh. Kum 2021 thawkka ah Hakha ah inn thum le Falam ah inn ruk a kaang i minung pathum nunnak a liam tiah thawng kan theih. Chin ramkulh Hakha peng chung khuabawi thar thimnak, sang khuabawi thar thimnak, inn zakhat khuabawi thimnak le inn hra khuabawi thimnak cu January ni 23 ah tuah a si lai tiah thawng kan theih. Cu thimnak tuah tikah mee a petu khuami nih mee pek a palh lonak ding le ningcang tein mee a pek khawh nakhnga January ni 18 ah cawnpiaknak zong an tuah. Hakha penguk U Myint U nih khuabawi thimnak ah mee a pe dingmi hna cu innchungkhar pakhat ah aiawhtu pakhat lawng nih mee a pek lai. Mee a pe dingmi cu kum 18 a tling cangmi le innchungkhar cazin chungah aa telmi a si lai tiah a chim. Mee pek ningcang cawnpiaknak tuahmi cu COVID-19 i runvennak nawl chuahmi ning in tuah a si tiah thawng kan theih. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Rakhine ramkulh siangngakchia phu nih ramkhel kong le kahdohnak kong ah Myanmar ram cozah thong a thlakmi pawl cu rianrang te thlahpiak ding in duhnak an langhter. Rakhine siangngakchia phu chungtel Ku Chaw Nging Htun nih Myanmar ram cozah ralkap tuahsernak chia pawl do in Rakhine miphun caah duhnak a langhtermi hna le rian a ṭuanmi hna hi tlaih awk an si maw? Rakhine ramkulh lawng a si lo. Myanmar ram chungah siangngakchia tlaihmi tampi an um. Remdaihnak kan duh timi hi sual phun lian tuk maw a si? Cozah nih hi bantuk a tuahsermi hi siangngakchia zalonnak a kan phihmi a si hlei ah upadi nawlngeihnak nih a chilhmi ram ah a sa awk a si lomi a si tiah a chim. Cozah nih siangngakchia a tlaihmi hna chuahpiak ding in duhnak langhternak cu Sittwe khua bazar ah Rakhine ramkulh internet phihmi honpiak ding, kahdohnak ruangah ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna caah aa tluk ruangmi biachahnak tuah ding tibantuk ca aa ṭialmi catlap 500 leng zamh in duhnak an langhter. Hi bantuk in nawlnak tuahmi le duhnak langhtermi cu cozah nih lehnak an tuah hlan lo pehzulh timh a si tiah RFA nih a ṭial. Hello, DVC nih thil fawizaang tein phone tangka tampi co khawhnak ding kan tuah. Hi vanṭha laksawng co khawhnak dingah ahopaoh i tel cio dingin kan in sawm hna. DVC nih phone tangka vanṭha laksawng kan tuah i ahopaoh i tel cio dingin kan in sawm hna. DVC nih phone tangka vanṭha laksawng kan tuah i nan dihlak i tel cio dingin kan in sawm hna. DVC Facebook page like le follow na tuahnak screenshot, DVC YouTube channel subscribe na tuahnak screenshot kha na hman liomi phone number a hnubik number pali he hi post comment ah hin ṭial law phone tangka vanṭha laksawng tuahmi ah i tel ve. Like le follow siseh, subscribe a tuah ciami zong nan i tel kho. Nan tuah cianak kha screenshot tuah law comment pek khawh ve ṭhiamṭhiam a si. Ramleng a ummi nan si ahcun ramchung um nan hawile asiloah nan chungle pakhatkhat na duhmi paoh phone tangka vanṭha laksawng na comi na pek khawh. Phone tangka vanṭha laksawng hna cu thongkhat man 15, thongthum man 10, thongnga man 5 le thonghra man 3 an si. Tling deuh in hngalh a duhmi nih DVC Facebook page ah zoh khawh a si. DVC a zohtu a ngaitu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. January thla ni 20 zan ah kan i tong ṭhan te hna lai.